Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Судья Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫуллахи канӑва кайиччен паян юлашки сессие пухӑнса республика бюджечӗн тупӑш пайне 4 миллиард тенкӗ ытла ӳстермешкӗн йышӑнчӗҫ. Шӑп ҫавӑн чухлӗ укҫа Чӑваш Ене Мускавран ҫитмелле. Кӑҫалхи бюджет саккунӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене финанс министрӗ Михаил Ноздряков уҫӑмлатрӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ каланӑ тӑрӑх, хушма укҫан пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗпе социаллӑ инфраструктурӑпа инженери тытӑмӗнчи ыйтусене татса памашкӑн усӑ курӗҫ. Вӑл шутра ял хуҫалӑхне аталантарма, ҫурт-йӗр хӑпартма тата пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн тӳлевӗсене саплаштарма. Раҫҫей Правительстви йышӑнӑвӗпе чӑваш хресченне пулӑшма кӑна халӗ 915 миллион килмелле. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ене уйрӑммӑн 236 миллион ытла уйӑрса пама йышӑннӑ. Ҫапла майпа вара кӑҫал республикӑн ял хуҫалӑхне аталантармашкӑн Мускав уйӑрнӑ укҫа 1 миллиард та 300 миллион тенке ҫитмелле. Патшалӑх Канашӗн бюджет, налук тата финанс комитечӗн председателӗ Анатолий Князев федераци хыснинчен уйӑракан хушма укҫа кӑҫалхи шӑрӑхра тӑкак тӳсекен ялшӑн питӗ вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене хваттерсемпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ене 120 миллион тенкӗ ҫитмелле. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама та сахал мар укҫа тӑкаклӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама 93 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Шкул умӗнхи вӗренӳ тытӑмне аталантарас тӗлӗшпе те ӳсӗмсем ҫук мар. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫӗклемешкӗн тата вӗсене юсама федераци бюджетӗнчен хушма 614 миллион тенкӗ ҫитмелле. Сахал тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшма 289 миллион тенкӗ ярӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса та патшалӑх пулӑшӗ. 200 миллион ытла укҫа уйӑрӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ коммерциллӗ мар организацисем те пайтасӑр юлмӗҫ. Вӗсем валли 10 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ. Сессире патшалӑх корпорацинчен те укҫа ҫитес пирки каларӗҫ. Ӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсама тата ҫынсене кивӗ хваттерсенчен ҫӗннисене куҫарма ярӗҫ. Республика бюджетне улшӑнусем кӗртнипе пӗрлех Чӑваш парламенчӗн депутачӗсем Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова фонд бюджечӗн тупӑш тата тӑкак пайӗ 144 миллион тенкӗлӗх ӳсни ҫинчен пӗлтерчӗ. Депутатсем республикӑри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫинчен калакан саккуна йышӑнса паян тӳлевсӗр ҫак ӗҫе пурнӑҫлакан Владимир Иванова малашне укҫа тӳлеттерсех ӗҫлеттерме йышӑнчӗҫ. Республикӑн вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунне те улшӑнусем кӗртмешкӗн тӗв турӗҫ. Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсен комитечӗн сӗнӗвне ырласа чӑваш депутачӗсем Раҫҫей Патшалӑх Думин председательне Сергей Нарышкина вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан федераци саккунне йышӑнассине хӑвӑртлатмашкӑн чӗнсе каларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Сапсан пуйӑс Шупашкара ҫити. Вӑл мӗнле районсем витӗр ҫӳреме пуҫлӗ? Трасса ҫывӑхӗнче пурӑнакансене шавран хӳтӗлӗҫ-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян транспорт министерствинче халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейӗн 11 регионне пырса тивет, ҫав шутра пирӗн республикӑна та. Ҫул Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Етӗрне районӗсем витӗр иртмелле. Вӗсенче халӑх итлевӗсем иртнӗ ӗнтӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗлӗхе хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫулсем урлӑ, если эстакада тӑваҫҫӗ пулсассӑн, эп шутлатӑп, йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Шав шавӗ, шавӗ вӗсем 700 метр таран расстоянинче илтӗнмелле мар теҫҫӗ. Если защитный экрансем пулсассӑн, Етӗрнесене эп шутлатӑп чӑрмантаракан шав пулмасть вӑл. Эпир, эпир тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Ҫак варианта, ҫак проекта ырӑ турӗҫ Етӗрнесем. Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Унӑн тӗллевӗ пӗр-пӗринчен чылай аякра вырнаҫнӑ пысӑк хуласене ҫыхӑнтарасси, пассажирсене турттарассине хӑвӑртлатасси тата хамӑрӑн ҫӗршыври чукун ҫулсен пӗлтерӗшне ӳстересси. Тепӗр ырӑ пулӑм ҫӗнӗ проект пурнӑҫлансан ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Питӗ нумай инвестици килет. Иккӗмӗшӗ ӗҫ вырӑнӗсем, налук бюджета сахал мар килет. И тата виҫҫӗмӗшӗ, мӗншӗн Етӗрнесене питӗ аван ҫак япала, пирӗн тавралла Етӗрнерен тавралла каякан ҫул пур, ҫавна туса пӗтерме тата 406 миллион таранах укҫа кирлӗ. Вот ҫак хӳтӗпеле ҫав ҫула туса пӗтересшӗн эпир. Ҫӗнӗ лини тӑршшӗ 1620 ҫухрӑмпа танлашӗ. Пуйӑс ҫул ҫинче 8 сехете яхӑн пулӗ. Сапсан ҫулне хута ярсан Мускавран пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетрех ҫитме май килӗ. Республикӑра пурӑнакансен те Раҫҫейӗн тӗп хулине хальхи пек ҫур талӑкра мар, 3 сехетре ҫитме май пулӗ. Кӑнтӑрла пуйӑссем сехетре 200-400 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрӗҫ, ҫӗрле 140 200-пе. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӗ. Федераци бюджечӗ мӗнпур тӑкакӑн 70 процентне саплаштарӗ. Ыттине уйрӑм ҫынсем хӑйсен тӳпине хывӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑкра 10-13 миллион ҫын ҫула тухмалла. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑспа уйрӑмах Китай, Япони тата Франци ҫӗршывӗсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Францире, сӑмахран, ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 83 проценчӗ Сапсанпа ҫула тухать. Халӑх итлевне чылай ҫын хутшӑнчӗ. Унта чукун ҫул магистралӗн мегапроектне хатӗрлекенсем, тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех район пуҫлӑхӗсемпе ахаль ҫынсем те тухса калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртекенсем кашни сӗнӗве шута илме, 10 кунран ҫӗнӗ проектпа паллаштарма шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Абитуриентсемпе ашшӗ-амӑшне паян темӗн те хумхантарать. Ӑҫта вӗренме кӗресси ҫеҫ мар, шутлаттаракан ытти ыйту та пайтах вӗсен умӗнче. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Абитуриентсем йышӑну комиссине тӗрлӗ специальноҫе вӗренме кӗмешкӗн документсем тӑратаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ, паллах, рейтингпа ҫыхӑннӑ. Кашни факультетрах абитуриентсен йышӗ те, бюджет вырӑнӗ те тӗрлӗрен. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те пӑлхануллӑ лару-тӑру. Кӑҫал вӗренме кӗрес текенсем ытларах пуҫламӑш педагогика, информатика тата ют чӗлхе факультечӗсене документсем параҫҫӗ иккен. Куҫӑмлӑ майпа вӗренес текенсем валли кӑҫал университет 570 бюджет вырӑнӗ уйӑрнӑ. Куҫӑмсӑр майпа вара 345. Ку ӗнтӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 130 вырӑн ытларах. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне 100 балл тытакан абитуриентсем бюджет вырӑнне йышӑнма конкурса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурсра, олимпиадӑра, турнирта ҫӗнтерекенсене университет 100 балл хушса парать. Иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ илес текенсем те сахал мар иккен. Ытларах вӗсем физкультурӑпа спорт, информатика тата педагогика факультечӗсене килеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ нумай чух ӗҫ вырӑнӗнче хушма пӗлӳ кирлипе ҫыхӑннӑ. Медальпе вӗренсе пӗтернӗ абитуриентсем те сахал мар. Кӑҫал сусӑр ҫынсене пӗрремӗшпе иккӗмӗш инвалидли абитуриентсене эпир конкурссӑр илетпӗр. Ун пеккисем пирӗн паянхи куна 15 ытла ҫын пулчӗҫ. Вӗсем куҫӑмлӑ майпа та, куҫӑмсӑр майпа та вӗренесшӗн. Вӗсем куҫӑмлӑ майпа вӗренекеннисен хушшинче экзаменсем пулчӗҫ ӗнтӗ уже. А мӗнсем тӑлӑха юлнӑ ачасем кӑҫал юлашки ҫул вӗсем конкурссӑр кӗме пултараҫҫӗ. Вӗренме кӗрекенсене пурӑнмашкӑн университет общежитире вырӑн та уйӑрса парать. Шупашкарти коопераци институтӗнче те хӗрӳ вӑхӑт. Институт ректорӗ Валерий Андреев пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен патӗнче бюджет вырӑнӗ пачах ҫук. Ҫапах ӑна пӑхмасӑрах вӗренме кӗмешкӗн заявлени ҫыракансем сахал мар. Пӗлтӗр пысӑк баллсемпе вӗренме кӗрекенсем те пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, заявлени ҫыракансен шучӗ кӑҫал пысӑкрах та иккен. Ашшӗ-амӑшсемпе канашланӑ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗри укҫа-тенкӗ ҫитменрен ачине кирлӗ специальноҫпе вӗренме кӗртеймест иккен. Кашни шкул общежитире вырӑн та тупса параймасть. Ялтан е инҫетри хуларан килекенӗн вара пурӑнма кӗтес тупасси пысӑк ыйту. Абитуриентсем хушшинче ирттернӗ ыйтӑм хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӑмӑр эпир. Хальлӗхе вӗсене хӑйсем суйласа илнӗ вӗренӳ сукмакӗ кӑмӑла каять. Чун туртнипе килӗшекен специальноҫ суйласа илнӗ эпир теҫҫӗ вӗсем. Аслӑ пӗлӳ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑнӑ пулсан вӗренсе пӗтермелле. Вӗренни хамӑршӑн. Чи малтанах пирӗн малашлӑх пирки шутламалла, терӗҫ абитуриентсем. Ахальтен каламан ӗнтӗ пирӗн ватӑсем те, вӗренни ҫутӑ, вӗренменни тӗттӗм тесе. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат ӗҫлеме чарӑнни ҫулталӑк ҫитрӗ. Пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх пӗлӳ ҫурчӗ урӑх вырӑнта ҫӗнӗрен ҫӗкленмелле. Анчах кивви ҫав-ҫавах ларать. Ҫӗннине хальлӗхе хӑпартма тытӑнман, вӗрентӳ юхӑмӗ чарӑннӑ. Ӗҫсӗр юлнӑ вӗрентекенсем влаҫ йышӑнӑвӗпе килӗшесшӗн мар. Ҫавӑнпа правительство ҫурчӗ умне паян пикета тухнӑ. Чӑваш наци лицейӗ чӑвашлӑха упракан шкул. Ял ачин наци лицейӗнче пӗлӳ илмелли ҫулне хупас марччӗ. Наци лицейӗ пултаруллӑ ял ачисен шкулӗ. Ҫакӑн пек чӗнӳсемпе Лебедев ячӗпе хисепленекен лицейре нумай ҫул ӗҫленӗ вӗрентекенсен ушкӑнӗ правительство ҫурчӗ умне пикета тухрӗ. Пӑшӑрхану ахальтен мар теҫҫӗ вӗсем. Ун пек паха пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ Чӑваш Енре урӑх ҫук. Хамӑр тӑван лицея тивӗҫсӗр хупнишӗн пухӑнтӑмӑр. Пирӗн чӗре ыратать. Ял ачине пӗлӳ илме пултаруллӑ ял ачине ҫул уҫса паракан шкула юсав ӗҫӗсем тӑватпӑр тесе хупрӗҫ. Паллах, капла туни вӑл тӗрӗс мар. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӗт-ха ял ачине. Пысӑк ҫул ҫине кӑларма пӗтӗм вӑй-хала парса ӗҫлетпӗр. Ку пӗрре, тепре тата лицейра вӗсем пӗр килти пек, ҫемьери пек пурӑнаҫҫӗ. Эпир сӗнетпӗр ҫак пин лицей ҫуртӗнче ахаль наци шкулӗ уҫмалла пуль тетпӗр. Пӗр 200-300 ачалӑх. Нумай эпир уже каникулта, отпускра ним те пӗлместпӗр. Вот халь калаҫҫӗ, что интерната вообще зданине аукцион тӑратса, значит, кам, может быть, илет. Лебедев ячӗллӗ лицей чӑвашлӑхшӑн калама ҫук пысӑк ӗҫ тӑватчӗ. Ҫак пултарулӑхпа ӑс-тӑн шкулӗнчен юрӑҫсем, ӳнерҫӗсем, паллӑ ҫыравҫӑсем тухнӑ. Тӳррӗн палӑртсан чӑваш интеллигенцийӗн лаҫҫи пулнӑ. Лицей ҫулталӑк хушши хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫламасть. Пикета тухнисене кӑмӑлсӑрлӑхне виҫӗ енлӗн сӑлтавлаҫҫӗ. Пӗри – ҫӗнӗ ҫуртӑн проект докуменчӗсем ҫулталӑк вӗҫне кӑна хатӗр пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вырӑнта та лицее 2014 ҫулта ҫеҫ хӑпартма тытӑнаҫҫӗ иккен. Тата кивӗ ҫурта тӗпчесе унпа мӗн тумаллине те палӑртман. Чӑнласах та Роспотребнадзор, Госпоснадзор учрежденийӗсем пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн чӑнласах та нумай-нумай енлӗ пӑшӑрхантаракан ыйтусем тӗксе тухрӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак вӗсем ҫырса панӑ предписанисене илнӗ хыҫҫӑн ҫакна палӑртса хӑвармалла пулать. Паянхи куна илсессӗн ҫак вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗрентӳ учрежденийӗнче ачасене вӗрентме май ҫук. Пурпӗрех тивӗҫлӗ документсене хатӗрленӗ вӑхӑтра пуҫлӑхсем наци лицейӗн шӑпине татса панӑ тапхӑрта Лебедев ячӗллӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ачасемсӗр кичемӗн ларать. Чӑнласах та ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ҫак искусствӑпа культурӑна малалла аталантарас тесе шутланӑ учреждени пулмаллах. Вӑл ҫӗнӗ ӑру валли, пирӗн ачасем валли ҫӗнӗ хӑват пулать. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнласах та паянхи куна илес пулсассӑн, пирӗн ҫак профильпе, ҫак направленипе, ҫак енпе учрежденисем ҫук. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ шкул 150 ачана ҫеҫ йышӑнӗ. Ӑна валли пурӗ 250 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Шӑп та лӑп ҫак вырӑнта Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищипе юнашар Лебедев ячӗпе хисепленекен интернат шкул ҫӗкленмелле. Вырӑнӗ кунта пӑхсан малтанхинчен темиҫе хут сахалрах. Анчах та пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх, тепӗр 3 ҫултан ҫакӑнта ҫӗнӗ интернат шкул ҫӗкленмеллех. Ӑна валли хальлӗхе проект хатӗрлеме 3 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Пушар хуралӗ вут-ҫулӑмпа кӗрешме яланах хатӗр. Пухнӑ ӑсталӑха туптас, вӗрентӳ класӗсенче илнӗ теори пӗлӗвӗсене ҫирӗплетес тӗллевпе паян Шупашкарта пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Вут-ҫулӑма ятарлӑ техникӑпа усӑ курса сӳнтерес ӑсталӑха ҫирӗплетмелли ӑмӑртусем Шупашкарта кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртеҫҫӗ. Шупашкарти Богданка микрорайонти Дементьев урамӗнчи хӑпартакан нумай хутлӑ ҫуртра суя пушар. 10 ҫынран тӑракан тӑватӑ команда вӑхӑтпа юриех вӗренмелле тивретнӗ вут-ҫулӑма сӳнтерсе ҫынна ҫӑлса ӑмӑртрӗ. Ҫӳллӗ хутлӑ ҫуртсенчен пушар сӳнтернӗ ҫинчен те пирӗн нумайрах ӗнтӗ ҫитсенех питӗ нумай техника ларать подъездсем умӗнче. Ҫавӑнпа та ҫывӑхах пырса ҫитме ҫук. Ҫавӑн пек ҫӳллӗ хутлӑ лестницӑсем вырнаҫтарма ҫук. Ытти чухне вӗсем валли вырнаҫтармалли площадкӑсем ҫитмеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва чи вӑйлисемпе хӑюллисем хутшӑнчӗҫ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ 27 ҫулти Алексей Христофоров пушар хуралӗн службине салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн вырнаҫнӑ. Халӗ вӑл Шупашкарти Ленин районӗнчи тӑваттӑмӗш пушар чаҫӗнче 3 ҫул ытла вӑй хурать. Алексей вут-ҫулӑма яланах пӗрремӗш вирхӗнсе кӗрет. Ҫунакан ҫуртри ҫынсене шыраса тупса вӗсен пурнӑҫне ҫӑлать. Соревнованинче йывӑрлӑхӗсем ҫав тери ҫуккӑ та. Ҫав япали кӑна хӑвӑртрах, ыттисенчен хӑвӑртрах тӑвас тесе васкани. Кашни кун хатӗрлене пӗр тесен те юрать. Кашни кун пирӗн ҫавӑн пек пушарсем пулаҫҫӗ, ҫавӑн пекех хӑпаратпӑр, чупатпӑр, пулӑшатпӑр ҫынсене. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем вут-ҫулӑма сӳнтернине анчах мар, тӗрӗс тата хӑвӑрт пулӑшу пама пултарнине те тӗрӗслеҫҫӗ. Паян чи маттуррисем Шупашкарти Ленин районӗнчи тӑваттӑмӗш пушар чаҫӗнче вӑй хуракансем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем кӑҫал август уйӑхӗнче Оренбургра иртекен регионсен хушшинчи ӑмӑртӑва кайӗҫ, Чӑваш Ен ятне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.